Fáilte romhaibh ar ais go Foghlaimímis Gaeilge. Welcome back to Let's Learn Irish. Leibhéal A1 Topaic 8, Rannóg 12 An Banc Teanga. Level A1 Topic 8, Section 12 The Language Bank. Cé atá ag obair ann? Who's working there? Léigh na habairtí seo a leanas. Tá ionad oibre luaite i ngach abairt, ach cé atá ag obair ann? Scríobh an post ceart faoi gach abairt. Read the following sentences. There's a workplace mentioned in each sentence, but who works there? Write the corresponding job underneath each sentence. Mar shampla, for example, Táim ag obair sa teach. I work in the house or I am working in the house. Is bean a' tí mé. I'm a housewife. Cé atá ag obair ann? Who is working there? Táim ag obair san ospidéal. Táim ag obair ar fheirm faoin tuath. Táim ag obair ar láthair tógála. Táim ag obair i siopa spóirt. Táim ag obair in oifig sa chathair. Táim ag obair ar bhád. Táim ag obair in óstán sa bhaile mór. Táim ag obair i monarcha. Lán le botúin, full of mistakes. Léigh na habairtí seo a leanas. Tá siad lán le botúin. Ceartaigh iad. Ná déan dearmad ar na rialacha a bhaineann le i agus in, sa agus san, agus ar. Read the following sentences. They're full of mistakes. Correct them. Don't forget the rules for i and in, sa and san, and ar. Mar shampla, uimhir 1, Is meicneoir mé agus táim ag obair i dteach tábhairne. Is meicneoir mé agus táim ag obair i ngaráiste. Lán le botúin, full of mistakes. Is meicneoir mé agus táim ag obair i dteach tábhairne. Is dochtúir mé agus táim ag obair i ngaráiste. Is rúnaí mé, táim ag obair ar oifig. Is feirmeoir mé agus táim ag obair san ospidéal. Is fear a' tí mé agus táim ag obair ar theach. Is freastalaí mé agus táim ag obair i stáisiún na nGardaí. Stádas oibre, work status. Meaitseáil na focail Ghaeilge ar chlé leis na focail Bhéarla ar dheis. Match the Irish words on the left with the English words on the right. Stádas oibre, post buan, féinfhostaithe, post lánaimseartha, post sealadach, dífhostaithe, post páirtaimseartha, fostaithe, is léachtóir mé, self-employed, part-time job, I'm a lecturer, permanent job, unemployed, temporary job, full-time job, employed. Stádas oibre ar lean, work status continued. Tá Máire ag cur isteach ar phost mar fheighlí linbh. Tá Seán ag cur agallaimh uirthi. Cum a gcomhrá gairid thíos. Úsáid gach ceann de na focail thuas. Máire is applying for a job as a childminder. Seán is interviewing her. Compose the short conversations below. Use each of the words above. An freagra ceart, the correct answer. Freagair na ceisteanna seo a leanas sa bhealach ceart le freagraí yes nó no. Answer the questions correctly with yes or no answers. Agus na ceisteanna. Uimhir 1, An bhfuil post agat? Uimhir 2, An dochtúir tú? Uimhir 3, An maith leat do phost? Uimhir 4, An sagart tú? Uimhir 5, An maith leat d'éide oibre? Briathra, Verbs. Bain úsáid as na briathra seo a leanas chun ceisteanna a bhaineann le cúrsaí oibre a chumadh. Use the following verbs to create questions that relate to work. Ná déan dearmad ar na rialacha a bhaineann le ceist a chur san aimsir láithreach. Don't forget to the rules that apply to asking questions in the present tense. Líon isteach an ghreille thíos roimh ré chun cabhrú leat. Fill out the grid below beforehand to help you. Roghnaigh an freagra ceart. Select the correct answer. So your options are, cuirtear urú ar an mbriathar, cuirtear séimhiú sa bhriathar. So you put an urú or a séimhiú. An aimsir láithreach, cad a tharlaíonn? In the present tense, what happens? With an fhoirm cheisteach, the question form, or an fhoirm dhiúltach, the negative form. Agus seo iad na briathra. And here are the verbs, tosaigh, críochnaigh, ith, ól, caith, bí, oibrigh, buail. Próifíl Fhíorúil Aonad 8, Virtual Profile Unit 8. An Próifíl Fhíorúil. Chruthaigh tú próifíl fhíorúil ar deireadh Aonad 1. So you created a virtual profile at the end of topic 1. Cuirfimid leis an bpróifíl tar éis gach aonad nua. We will add to the profile after every new unit. Is féidir leat úsáid a bhaint as an eolas atá sa phróifíl fhíorúil chun cleachtadh a dhéanamh ar tú féin a chur in aithne do dhuine. So you can use the information on your virtual profile to practice introducing yourself to other people. Ní gá duit do shonraí pearsanta a úsáid, you don't have to use your personal details or information. D'fhéadfá do shamhlaíocht a úsáid agus próifíl bhréagach a chruthú, so you can use your imagination and create a false profile. This is just to give you practice. Agus líon isteach, fill in, post, ionad oibre agus stádas fostaíochta, your job, your workplace and your work status. Mar shampla, for example, Post, is aistritheoir mé, Ionad oibre, Oifigí TG4, Stádas fostaíochta, tá post páirtaimseartha agam. Agus anois, Rannóg 12, An Banc Teanga, Freagraí, Section 12, The Language Bank, Answers. Agus na freagraí, cé atá ag obair ann? Uimhir 1, Is dochtúir nó banaltra mé. Uimhir 2, Táim ag obair ar fheirm faoin tuath, is feirmeoir mé. Uimhir 3, Táim ag obair ar láthair tógála, is tógálaí mé. Uimhir 4, Táim ag obair i siopa spóirt, Is siopadóir mé. Uimhir 5, Táim ag obair in oifig sa chathair. Is rúnaí mé. Uimhir 6, Táim ag obair ar bhád. Is iascaire mé. Uimhir 7, Táim ag obair in óstán sa bhaile mór. Is cócaire nó freastalaí mé. Uimhir 8, Táim ag obair i monarcha. Is oibrí monarchan mé. Lán le botúin, freagraí, full of mistakes, answers. Uimhir 1, Is meicneoir mé agus táim ag obair i ngaráiste. Uimhir 2, Is dochtúir mé agus táim ag obair in ospidéal. Uimhir 3, Is rúnaí mé, táim ag obair in oifig. Uimhir 4, Is feirmeoir mé agus táim ag obair ar fheirm. Uimhir 5, Is fear tí mé agus táim ag obair sa teach. Uimhir 6, Is freastalaí mé agus táim ag obair i mbialann. Agus seo iad na freagraí go léir ar leathanach amháin. And here are all the answers on one page. Stádas oibre, freagraí. Uimhir 1, post buan, a permanent job. D. Uimhir 2, féinfhostaithe, A, self-employed. Uimhir 3, post lánaimseartha, G, a full-time job. Uimhir 4, post sealadach, F, a temporary job. Uimhir 5, dífhostaithe, E, unemployed. Uimhir 6, post páirtaimseartha, B, a part-time job. Uimhir 7, fostaithe, H, employed. Uimhir 8, is léachtóir mé, C, I am a lecturer. Agus seo iad na freagraí go léir. And here are all the answers 1D, 2A, 3G, 4F, 5E, 6B, 7H and 8C. An freagra ceart, the correct answer, freagraí. Answers. An bhfuil post agat? Tá or níl. An dochtúir tú? Sea or ní hea. An maith leat do phost? Is maith or ní mhaith. An sagart tú? Sea or ní hea. An maith leat d'éide oibre? Is maith or ní mhaith. An post buan é? Sea or ní hea. An dtosaíonn tú ag obair ag 9? Tosaím, ní thosaím. An post páirtaimseartha é? Sea or ní hea. An aisteoir tú? Sea, ní hea. An dtéann tú abhaile ag 5? Téim or ní théim. Cad a tharlaíonn? What happens? Freagraí, answers. San aimsir láithreach, in the present tense, an fhoirm cheisteach, cuirtear urú ar an mbriathar. An fhoirm dhiúltach, cuirtear séimhiú ar an mbriathar. Briathra, freagraí, and now the answers for the verbs. An dtosaíonn tú? An gcríochnaíonn tú? An itheann tú? An ólann tú? An gcaitheann tú? An mbíonn tú? An oibríonn tú? An mbuaileann tú? Tá na nótaí agus bileoga oibre le fáil in éineacht le comhaid fuaime agus nascanna Quizlet, suíomh Luaschártaí. The lecture notes and worksheets to accompany the course along with the MP3 files and Quizlet links, this is a flashcard website, are available. The original files are available to download at Teastas Eorpach na Gaeilge, teg.ie, or edited versions can be found at my website simplyjacintha.com. Direct link is in the description box below. Míle buíochas do Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Teastas Eorpach na Gaeilge for their information to use the learning materials and resources that are available on their website. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as. I hope you enjoyed it and got some use out of it. If you did, like and subscribe and share with your friends who may be interested in learning Irish.